Anin ho velosidade boot ne'ebé mosu derrepente iha loron 18 madrugada no loron 29 meiudia fulan ne'e sobu komunidade nia uma hamutuk lima iha Holsa no Lahomea, Maliana. Anin boot mai, kalan ami mós la hatene kala be tuku 2 hanesan ne'e, anin sobu. Ami hela nafatin iha, tanba sorin kan la loke to, sorin mai mak loke be, ami hela sorin ba. Ha'u tanba akontesimentu ne'e ha'u sei la, ha'u iha foho be, tanba ne'e mak ha'u sei mai husu sira iha ne'e. Tanba dehan 11.30 be. Tanba derrepente anin boot, huu derrepente sai mai, mai losu tomak uma ona, entaun sira ua hi'it labarik lori sai de'it. Ida-ne'e de'it. Anina no Francisco hato'o ona kondisaun ne'ebé sira enfrenta ba autoridade lokál para bele hetan ajuda husi governu. Ba Rádiu Komunidade Maliana, xefe aldeia Bilikou, suku Holsa, postu Maliana, hateten, nu'udar autoridade lokál nia parte hato'o ona kestaun ne'e ba xefe suku no mós autoridade kompetente. Tanba ha'u-nia komunidade sira kona dezastre be anin sobu sira-nia uma, tanba ha'u be langsung ona informasaun ba direta postu no mós direta ba sosiál, para ekipa sira-ne'e tun direta ba mai haree tiha ona be uma ne'ebé mak anin loke be lima ne'e, bainhira be komunidade sira informa ba ha'u iha tuku 2 kalan, entaun ha'u direta ba dadeer ba de'it, komu kalan boot be ha'u la liga ba postu no mós suku, entaun dadeer ba de'it tuku 7 ka tuku 8 ne'e ha'u sei direta ba liga ba suku no postu. Depois langsung xefe suku langsung liga fali ba postu no sosiál. Entaun sira ekipa ne'e tun langsung direta mai iha asidente ne'ebé maka hanesan anin sobu iha komunidade nian. Aleinde sobu komunidade nia uma, anin mós sobu dormitóriu maskulinu Colégio Infantil de Sagres Maliana iha loron 27, mais ou menus tuku 12 meiudia. Internatu maskulinu mane sira, fila fali ba sira-nia fatin, wainhira pas sira atu han meiudia, teki-teki, anin boot, ne'ebé maka maka'as tebes, nia loke dormitóriu internatu maskulinu, maibé iha ne'ebá dormitóriu kelas ida nian, nia kelas dua nian, kelas dua SMA nian. Loke kuaze atu kuartu ida remata, kuartu ida hotu. Iha ne'e ha'u mós laran triste, hakorak, tanba akontesimentu ne'e ita la espera, ne'e natureza nian. Amu José hateten nu'udar responsavel ba dormitóriu maskulinu, nia mós kontaktu kedas ba ninia superiór sira, hodi loke kedas kaleen ne'ebé anin sobu tiha ona, atu nune'e bainhira anin boot mosu fali labele sobu tan kaleen iha kuartu seluk.